Dalaga, good morning! Sabi mo, good morning po. Good morning po. Excited lumabas ang bibi na yan. Walking ka na naman sa labas? Ha? Uy, mahal. Sabi mo, good morning po. Ang kulit hyper ka na naman Gusto na naman makipaglaro yan Play na naman yan Wala na si Papa wala kang ka-play. Mahal. Kakain ka muna. Ano breakfast mo? Napay. Napay mama. Spanish bread. Sino yun? Si Kuya Manuel nagbi-music. Ay mo, good morning po guys. Si Pichi po ito. Lalabas na naman ako. Papa na. Almusal na ikaw. Gutom na ikaw. Magsasaing pa tayo Papa na ikaw. Ano breakfast mo? Spanish bread po, mama. Si mama gatas with Spanish bread. Good morning guys. Yan ang breakfast namin ni Pichi. Na Pichi kumain na. Ako na lang. Tinapay. Tinapay with milk. Thank you po. Palike na lang, pa-share, pa-subscribe. Thank you po. Bye-bye.